External Affairs Minister S Jaishankar Thursday Uzbekistan te jai kena Shanghai Cooperation Organization Council of Foreign Ministry te hissa lobole nimite tayar ase. Meeting te Jaishankar aru tai laga Pakistani counterpart Bilawal Bhutto aru tai jun ekta table share kuribole ase. Etu meeting te Bhutto laga first time hobo. Pakistan laga notun coalition sorkar bana pichete Jaishankar ke face to face log kuribole meeting te foreign minister para kotha kuribo aru aha September 15 para 16 te Council of Heads of State laga meeting nimite tayar kuribo aru SCO organization laga expansion opor te bi review kuribole ase. Motion, top JEE and NEET Coaching Institute of Kota, is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now.